Lógikamente, hopi satisfecho i manera minister a bisa, tòg un fecha históriko, promé CEO pa kompania ANSA, kompania ku tin ku a kuminsá operá 1 yanüari 2005, ke men awor aki nan pa nos promé CEO, mi ta kere e ta trese estabilidat finansiero ku e kompania mester tambe i unda nos por hasi nos invershonnan manera planeá i tambe kumpli ku tur nos obligashonnan finansiero i prinsipalmente tambe no lubidá kumpliendo tòg ku e deseonan di e trahadónan pa loke ta mehorashon di salario i benefisionan sekundario. Ke mi ta kere un CEO ku ta reflehá e interes di tantu e trahadónan pero tambe e interesnan di e kompania i mi ta kontentu ku ambos partido na kaminda, anke difísil tin biaha e E duro e negociacion ta bayendo, pero cu toch al final di dia ambos partido a mustra nan boluntad pa tira awa den biña y asina nos a yega na un acuerdo. Manera mi a bisa siman pasa tambe, minister logicamente, p'esey mes nos a invite p'e te awe presente, cu a hunga un papel toch tras e cortina importante, un rol di manera mediador pero trae cortina y asina a contribui tambe di parti di su banda anto pa nos por a yega na un Un final tòg satisfaktorio pa tur hende. Foral importante ta e deadline ku nos ta tin di 31 di desèmber i tòg awe nos ta 30 di novèmber ke men un luna promé ku e deadline a terminá i mi ta kere esaki ta trese tambe e trankilidat ku tur trahador i klaridat ku tur trahador tabata anhelá. E tabata un un ceo kaminda ku e negosiashonnan tabatin rato ku nan a bai den un direkshon bastante fuerte Asta ku mester a pone akshon pa nos por a logra nos meta, pero danki Dios e akshon tabata mínimo ku nos no a perhudiká e nos turismo. Mi tin ku bisa ta un kontrato kolektivo bon balansá, un kontrato kolektivo ku tin tur ingrediente den dje. Mi ta kere un di e mihó kontrato kolektivonan ku nos a sera pa e último añanan aki, pero di otro banda mi ta bisa e empleadonan di e kompania aki meresé esaki tambe, mirando e echo ku tin hopi di nan a keda hopi aña atrasá. Den aparato gubernamental tin di nan ku a keda 14, 15 aña atrasá, promesa ta bin, promesa ta bai, nada tabata wòrdu hasí. Awor aki nan mi ta kere den e NV nobo aki nan i ku e kontrato kolektivo aki nan mi ta kere nan tin lokual ku nan meresé. I mi ta spera nan meresé esei tambe, pasobra tin ora tin hopi hende ku nan no ta wak e balor di un kontrato kolektivo. Un kontrato kolektivo tin un balor inmenso pa kada un empleado di un kompania, pasobra eidenan tur e reglanan ta stipulá kiko ta bo debernan, kiko ta bo derechonan. Mi kier a gradisí un biaha mas tur esnan ku a partisipá na e negoshashon aki i awor aki nan nos ta bai ponele den werking, manera nos ta bisa, awor aki nan e ta drenta den werking. Per 1 yanüari 2016, Dios mediante, mi ta kere aki tres aña nos lo wak otro bek si no ta den reunionnan ku karakter di urgensia. Pero un biaha mas, masha masha pabien na tur e empleadonan, pabien tambe na minister i na señor Nilky Kok.